Gusti Kanjeng Ratu Wandansari pengageng Sasana Wilopo Keraton Surakarta Adiningrat kula aturi paring pratilan saged dipun iringi monggo. Dan untuk lagu Witing Klopo ini yang saya hafal ada dua bait. Yang terakhir itu wonten banyak nyosor kertas wonten toyo bagus beranyak Gusti Kunjeng Sunan Solo sapunika ingkang jumeneng kaping sadoso ing nagari Surakarta. Niko, karena lagu Witing Klopo ini lahir untuk memperingati atau pertanda bahwa Sinuwun Pakubono ke-10 telah kromo atau kawin dengan putri dari Kraton Ngayogyakarta, yaitu setelah menjadi permaisuri Pakubono ke-10 beliau bergelar Gusti Kanjeng Ratu Emas. Dan ini adalah simbol daripada perkawinan yang pada waktu itu seakan-akan Surakarta dan Yogyakarta ini ada perbedaan. Tapi kalau kita tarik benang merah ke atas bahwa kita sama-sama Trah Mataram. Jadi Pakubono ke-10 ingin menyatukan kembali apa yang pada waktu itu pernah ada fenomena atau ada tanggapan bahwa Jogja Solo itu garisnya itu berbeda, tapi sebetulnya sama, yaitu dari Mataram atau dari Eyang Panembahan Senopati. Jadi lagu Witing Klopo ini jelas bagaimana sukacitanya para abdi dalem baik dari Keraton Surakarta dan Keraton Ngayogyakarta dengan adanya perkawinan antara Kanjeng Ratu Emas dengan Ingkang Sinuwun Kanjeng Susunan Pakubono yang ke-10.